panjang lebar, langsung saja kita buka aplikasi Kain Maka. Tampilan seperti ini, kalian pilih lambang dan kalian pilih aspek rasio 1:1. Setelah tampilan seperti ini, kalian bisa memasukkan gambar yang akan kalian gunakan dengan cara pilih media, kemudian masukkan fotonya, centang. Ini kalian bisa mengatur layarnya biar nggak ngezoom seperti ini dengan cara kalian pilih lambang crop nih sama dengan, lalu sesuaikan layar dengan yang kalian inginkan seperti ini kurang lebih ya, kurang lebih seperti ini lah ya. Oke, jika sudah seperti ini, centang, lalu panjangkan durasinya, misalkan 10 detik aja ya, contoh ini kan. Nah, jika sudah seperti ini, kalian masukkan gambar awan dengan cara kalian pilih lapisan, lalu media, kemudian jangan lupa panjangin sesuai durasi di atasnya, lalu kalian bawa ke posisi dimana kalian ingin gunakan ya, seperti ini kurang lebih. Kalian gedein, nah seperti ini kegedean, nah segini lah ya, kurang gede kayak segini. Sudah segini, kalian centang, lalu kalian masukkan video hujan, efek hujan maksudnya. Nah, ke media, lalu pilih. Setelah itu kalian crop dahulu, nah segini kurang lebih. Lalu kalian gedein lagi seperti ini kurang lebih, lalu kalian menyampurkan lalu layar seperti ini, kurangin opacity-nya menjadi 70. Oh ya, aku lupa, nanti kalau untuk bentuk awan dan efek video hujannya kalian bisa download di link deskripsi, akan aku tampilin di sana ya, seperti itu. Coba kita play. Nah, kurang lebih seperti itu ya, kurang lebih seperti itu. Kemudian kalian pilih filter warna, pilih yang ini, centang, kemudian kalian pilih lagi videonya, lalu kalian pilih penyesuaian warna, naikkan kontras sedikit, naikkan saturasi sedikit. Oke, kemudian kalau sudah seperti ini kita play dahulu. Oh ya, yang lupa, suaranya kecilin menjadi 68 ya. Kemudian kita duplikat ya, kita duplikat. Coba kita play. Nah, kalau seperti ini kita
udah, kalian tinggal memasukkan lagu dan liriknya agar kelihatan lebih gimana gitu ya kan. Kita masukkan lagi liriknya. Oke, liriknya ini kita bisa crop dahulu sesuai oke, kita gedein lagi, lihat yang kurang rapi dirapiin. Lalu menyampur layar. Oke. Setelah itu kalian pilih lagi filter warna, kemudian ini centang, lalu pilih lagi penyesuaian warna, naikkan kontras, naikkan saturasi. Oke. Setelah seperti ini kalian kecilin. Nah, kurang lebih seperti ini ya. Nah, kurangnya seperti ini, lebih seperti ini. Dan panjangkan durasinya. Oke, kita potongnya dulu. Setelah itu baru kita masukin musiknya. Oke, udah seperti ini. Nah, kita crop, kita potong dia. Nah, coba seperti itu. Hal yang terpenting di sini ialah kalian save, pilih kualitas yang paling tinggi. Kenapa? Karena nanti pada saat kalian mengupload ke Instagram itu biar tidak pecah gambarnya. Oke, kalian ekspor. Nah, di sini kita menunggu sebentar. Ya teman-teman, nanti aku sertakan link downloadnya di deskripsi ya. Oke, segini dulu tutorial dari aku. Jangan lupa subscribe, semoga cukup membantu, semoga bermanfaat. Follow Instagram aku kalau ada kendala yang kurang berarti atau yang kurang jelas, atau kalian pengen bertukar pikiran mengenai hal apapun, bisa follow Instagram aku, nanti aku beri linknya di deskripsi. Oke, terima kasih, wassalam.